Haimena je tingchu ma i zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai ’ncheukeu zie 27 tingkum kum 2024 kedei mai tingchu gu Zeme mâ ngka, i ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai ra de lei. Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi, Russia kedeime menai Ukraine kedeime peting ketibe gene herei kandibe herei ze bamme kakge, pe kakedaibe ’ndikeu zie 8 mai dezaine Russia kedei tat ra hangge ’nnum gai lei ze kacheu de lei. Zai Russia kedei Prime Minister PM Narendra Modi tat lu ze Russia kedei gu rezie tei ze bamme pei Putin je hedau ra ge ’nnum gai lei ze Russia kedei gu social media platform kedi kedibe lam gene mâ ngka kedibe chidau de lei ze sa lei. Nzimai ge UN, United Nation pe bau ze pungchu kau de lei ze sa lei. Zai aize kedeireige herei kandibe pakenabe herei lube chang dadege kedeireige tesiebe teiwang rabe hanggene aibe UN, United Nation pe bau ze pungchu gai ku lei ze cheu ze aize pe bau pungchube ze tingkum kum 1945 kum ge pungchu kau de lei ze sa lei. Naikum tingkum kum 2024 lok 18 Lok Sabha election lui gai lu ze Lok Sabha Speaker hangge chaugume du kelang gai gu mei kacheube ze chuna rie kechangme mâ du chî ’nchi mak ze bam de lei. Kane leuse du nzimai ge Indiaram kedei Lok Sabha ge ze vote tu ze kantabe ge Om Birla kacheube peu ne naikum lok 18 Lok Sabha election kantabe ge zai Lok Sabha Speaker ze pa ne chang gai dai gu lei ze kacheu de lei. Tat tibe lok 17 Lok Sabha Speaker ze du pa ne tewkau da zai naikum lok 18 Lok Sabha Speaker ze Om Birla kacheube peu ne tew dai gu lei ze kacheu de lei. Zai Om Birla ze helit ra hangge K Suresh kacheube peu ze du kanta da kane leuse du K Suresh kacheube peu ngamlak ti ze Om Birla kacheube peu ne ngam dai lu ze Lok Sabha Speaker ze pa ne chang dai gu lei ze sa de lei. Naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha ge ze opposition leaders hangge Rahul Gandhi du ze kelang gai de lei ze sa lei. Zai Rahul Gandhi ze kelang gaibe luage Congress Party gu President tewbe peu Mallikarjun Kharge kacheube peu ne du pechu ze tew ra hangge kelang chi gai de lei ze cheu ze chirmak che naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election lui gai lu ze Lok Sabha ge hezie kena ne lungki ge mina 535me ne penui tabam ge tew ’nti peta tew ze teseu ze tew gai de lei ze cheu ze chuna rie kechangme du chige penui tabam pung tip kai ra hangge mina hangsename lamui re lei ze kacheu de lei. North East Manipur State ge zat kena ’ngkime nai Kukime kakge keleu ze kebuak ze bamme kakge chuna Manipur State ge Kukime ramme lungme ramme ne penui hangge kedei kecham chei ze peipat cham gai lu ze penui gu kedei zane Union Territory lungki ge bam ra hangge penui ne ki de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze zat kena ’ngkime nai Kukime kakge keleu ze kebuak ze bambe ze penui â ne tesiebe tew rabe hanggene Kukime ramme za rally ze du tew de lei ze sa lei. Naikum ge NEET paper leak pe pelam ge chunage state kecham kechambe state medai gene mina hang 26me ze nîm lu de lei ze kacheu de lei. Zai mina hang tesetme du â ne nîm lube ge ’mpatpat dai ra hangge samrambe ki gene hesam ze ram ra kada kane leuse du hesam ze ram mak ta de lei ze sa lei. Zai naikum ge NEET paper leak patbe ge mastermind dilangbe peu Sanjeev Mukhya kacheube peu ze chuna rie kechangme du pa tat kai dibe bam chî mak ze lamui re lei ze kacheu de lei. Zai aigumbe NEET ku runne mak ze ’ngkau kumi paper kecham kechambe gu paper leak pat chibe ziegene UPSC me bau ne AI based CCTV surveillance system ze du kai ra hangge penui ne sa de lei ze sa lei. Pelam zane NEET UG benai a UGC NET ge du misongga ze kakeleube pat chibe ziegene aigumbe hingde kanti peta tew ra hangge chunage UPSC me bau ning ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai China kedeime ne naikum ge keu ge muilangbe bam gene kedei ze teichu gai de lei ze kacheu de lei. Zai aigumbe keu ge muilangbe bam gene kedei teichu railangbe China kedeime ne teichu railangbe chang de lei ze cheu ze China kedeime wang kakedaibe tingkum kum 2030 kum riane hekeume ziemmena ze lang rabe hangge chunage mata ze du tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Mai ’ncheukeu zi 27 tingkum kum 2024 kedei mai tingchu gu Zeme mangka ne aigene luai gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnaimipui ’nsangne Zeme mangka ze pi gai ze ’ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.